Y gweithgareddau ni'n neud o fewn y dosbarth yw maen nhw'n cael cyfle i wneud cloc i ddysgu eisiau digwydd yr amser yn Cymraeg, sydd yn bwysig iawn pan maen nhw'n mynd i'r lleoliad gwaith. Fel bod plant yn gallu deall, a bod nhw'n deall yr amser pan mae plant yn gofyn nhw. Beth arall i fi wneud yw gwersi fi gyd yn ddwyieithog, felly pan mae unrhyw tyflenni gwaith yn mynd allan neu pan maen nhw'n creu gwaith, mae'r gwaith yn cael ei rhoi mewn yn ddwyieithog hefyd. So maen nhw'n cael cyfle i ddysguriaeth Gymraeg wrth wneud daflen o gwaith. Manteision o gweithio yn ddwyieithog yw fel fod myfyrwyr di-Cymraeg yn cael y cyfle i dysgu geiriau sylfaenol yn y Gymraeg, a hefyd pan maen nhw'n mas i lleoliad gwaith, mae angen fod nhw'n gwybod geiriau sylfaenol yn y Cymraeg, achos mae plant yn mynd i dod lan y gofyn cwestiynau nhw, felly fydden nhw'n gallu ateb nhw. Mae rhan fwyaf o'r ysgolion o dalgylch y coleg yn categori A, felly mae'n bwysig fod nhw'n gallu deall a siarad yr iaith Cymraeg. O fewn y dosbarth, mae gyda ni'n arddangosfeydd wal sydd yn ddwyieithog, lle mae pob darn o waith yn mynd arno fe yn ddwyieithog, fel fod yn weledol yn y Cymraeg a'r Saesneg i'r myfyrwyr. Mae bob daflen gwaith yn ddwyieithog, a mae'r myfyrwyr yn cael cyfle i rhoi eu gwaith mewn trwy'r gyfrwng y Gymraeg, a felly ni'n marco'r gwaith trwy'r gyfrwng y Cymraeg hefyd. Ni'n cydweithio'n agos iawn gyda Anna Robert o Adran Ddwyieithrwydd y Coleg, lle mae hi yn trefnu modelu rôl iddyn nhw'n siarad y myfyrwyr. Hefyd mae'n trefnu Eisteddfod ddwl, lle mae'r myfyrwyr yn gallu cymryd rhan yn Eisteddfod ddwl, a maen nhw'n cael llawer o hwyl ysbryd, ond hefyd wrth wneud e trwy'r gyfrwng y Cymraeg, a maen nhw'n mwynhau mas draw. Mae'r myfyrwyr sy'n dilyn y cwrs gofal plant lefel 2 a lefel 3 yn mynd allan ar lleoliad gwaith bob wythnos, felly ni'n gweithio yn agos iawn gyda cyflogwyr cyfagos, a rhan amlaf mae'r myfyrwyr yn cael swyddi o fewn y lleoliad gwaith lle maen nhw wedi bod, neu o fewn ysgol arall o fewn y dalgell neu meithrinfa dydd. Mae myfyrwyr hefyd yn cael y cyfle i cystadlu yn Eisteddfod yr Urdd, lle maen nhw'n creu gweithgaredd i helpu plentyn leni cyfri yn y Cymraeg, felly maen nhw wrthi yn gwneud cloc neu beth bynnag maen nhw wedi dewis wneud. A yn y gorffennol, ni wedi cael llwyddiannau megis cyntaf ac ail yn yr Urdd.